Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аиааира дуқәа рзеиӷьасшьо, Аԥсны Ахада идикылеит жәларбжьаратәи аспорттә еицлабрақәа рҟны аиааира згаз. Апроект «Агәыбылра» аҳәаақәа ирҭагӡаны, жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» агәыҳалалратә акциа. Ахьаԥарч ашықәс ҿыц ишаԥылоз, Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр ашықәс ҿыц азтәи алакә апремиера аҽазыҟанаҵоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашықәс ҿыц азтәи аныҳәа аламҭалаз идикылеит еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны аԥхьахәқәа згахьоу аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи. Ирыдиныҳәалеит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи аспортсменцәа изныкымкәа ареспублика ахьӡ шьҭырххьеит жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы. Урыстәылеи Европеи адунеи ирчемпионхахьеит абокси аиқәԥареи егьырҭ аспорт хкқәеи рҟны. Даараӡа уеигәырӷьартә иҟоуп иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа аспорт аганахьала. Сгәы иаанагоит, шәарҭ шәеихьӡарақәа шәымацара ишәтәӡам, изтәу ҳажәлар, ҳҳәынҭқарра. Угәы иамыхәар залшаӡом ауаҩы аиааира ганы, аҳәынҭқар абираҟ шәыршәыруа даҵагылан ихьӡ анырҳәо. Уи аҳәынҭқарра азыҳәан даара ҵак ду змоу усуп. Ҳара ҳаԥхьаҟа ишьҭоу иҵегь аусқәа аҳәынҭқарра аганахьала ирацәоуп, убырҭ хаҭала иналкааны аспорт азҵаарақәа ихадароуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Избан акәзар, аспорт ахьыҿио, иахьыҟоу, иҟоуп агәыбзиара ауаажәлар рҿы, иҟоуп агәыбзиара аҳәынҭқарраҿы. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аицлабрақәа рҟны аиааирақәа ргара шзалыршамхоз азыҟаҵаҩцәа бзиақәа рџьабаа ыҟамызҭгьы. Хымԥада иазгәаҭатәуп, дызусҭазаалакгьы иахьа абарҭ аҿарацәа аихьӡара змоу, уи аҩыза аихьӡара ҟаломызт, шәара шәеиҳабацәа ишәыдгылан, уахынли-ҽынли аџьабаа шәыцызбо, шәазыҟазҵо. Урҭ ыҟамызҭгьы, шәарҭ шәеихьӡарақәагьы уиаҟара идумхар алшон. Даараӡа ҭабуп ҳәа расҳәоит. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы, аԥхьа инаркны, иахьа уажәраанӡа ирыдгылан аус рыцызуа. Аԥснытәи аспортсменцәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы рықәгылара Қырҭтәыла еснагь ишаԥырхагоугьы, ари аус аҿы ацхыраара ҟанаҵоит Урыстәыла. Дареи ҳареи ҳаизыҟазаашьа иабзоураны, аспорт аганахьалагьы абарҭ ақәҿиарақәа иҟоу, абарҭ аихьӡарақәа иҟоу, дара рыбзоурала, дара рыцхыраарала ишыҟоу ҳдыруазароуп. Ҳреспубликаҿы имаҷҩым аспорти абаҩрҵәыреи рырҿиара зыԥсҭазаароу, аҿар еиҵазааӡоу. Дара руаӡәык Рафаель Амԥар Аԥсны Ахада иусԥҟала ареспубликаҿы зҽаԥсазтәыз абаҩрҵәыреи аспорти рызҟаза ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан иахьа. Аҳәынҭқарра акәзар иалшо ала ацхыраара ҟанаҵоит аҿар аспорт разхьарԥшразы. Ҳазну амҩа, ҳазқәу амҩа, ҳара ҳАԥсны абираҟ ашьҭыхра азыҳәаны шәҳавагылоуп. Иҭабуп даараӡа ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп атренерцәа, азыҟаҵаҩцәа. Британиантәи аиааира ган Баграт Хәыдаба даныхынҳә, Владислав Арӡынба ианеишьаз аҳамҭа Аԥсны Ахада ииҭеит. Уи иҭабуп ахҳәааны Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аҳәынҭқарратә музеи ишаиҭо. Ҳаспортсменцәа ацхыраара рыҭараҿы иалшо маҷӡам аолимпиатә хеилакгьы. Аԥсны ирацәоуп аспорт иалахәу аҿаргьы, иазыҟаҵаҩцәагьы, зегьы гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп аԥхьа иргылан иааиуа ашықәс ҿыц. Иҵегь ақәҿиара дуқәа ҳаман, ҳахьыҟазаалакгьы, ҳазҿу аусқәазаалакгьы, Аԥсны, ҳара ҳаԥсадгьыл шакәу ҳхамышҭуа, абыржәы аиааирақәа шыжәго иҵегь еиҳаны ижәго, убыс ҳажәларгьы ирбааит, шәыԥсадгьыл азыҳәан ишәыхәҭоу зегь шәхы шәамеигӡакәа ишыҟашәҵо еилкааны иҳамоуп, ақәҿиара дуқәа аԥхьаҟа ишәанасшьоит. Еилкаауп азыҟаҵаҩ бзиа шиакәу аспортсмен ибаҩхатәра амҩа азҭо. Аҿар ихьӡо, игәырӷьаҵәа иаауа, шәара шәгәырӷьо, ҳаргьы ҳгәырӷьо, ҳаицгәырӷьо Анцәа ҳҟаиҵааит, ҽаанбзиала шәнеиааит ҳәа сҳәоит, итәоу шәызегьы абзиара Анцәа ишәиҭ. Аиԥылара иалахәыз аспортсменцәа атәыла ахада ашықәс ҿыц идныҳәало иҭабуп ҳәа ахырҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә партиа «Аԥсны» ахаҭарнакцәа алархәны имҩаԥысит аконференциа. Уи хықәкыс иаман Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуа ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа алацәажәара. Хықәкыла иазааҭгылан акоррупциа иаҿагылан ақәԥаразы иҟаҵатәу. Аконференциахь ааԥхьара иман аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Аполитикатә партиа «Аԥсны» еиҿкаауижьҭеи шықәсык еиҳаны иҵуеит. Уи аахыс ҳтәыла аполитикатә ԥсҭазаара иалахәуп. Ашықәс нҵәаанӡа дара раионқәа рҿы акымкәа аконференциақәа мҩаԥыргахьеит. Уаҟа иалыркаауан иааиуа ашықәс азы рнапы зларкуа ахшыҩзышьҭра зырҭараны иҟоу азҵаарақәа ртәы. Ус еиԥш иҟоу аконференциа мҩаԥган Гагра, Гәдоуҭа, Очамчыра рраионқәа рҿы. Изакәызаалак партиа уи мругоуп. Уи мругаҵас ухы иархәаны иҟоу зегьы Аԥсны ирҳәоит, абри ҟаҵатәуп, абни аҩыза апроблема ыҟоуп, абри аҩыза апроблема ыҟоуп ҳәа, аха абарҭ апроблемақәа рыӡбашьа иаартны аӡәгьы далацәажәаӡом, аӡәгьы иҳәаӡом. Апартиа убри аҩыза инструментзароуп, убыс иҟазароуп, аҩыза мругазароуп, апроблемақәагь ҳәаны аҟаҵашьагьы, аартышьагьы алацәажәо. Наҟ-наҟ ишыҟаз, апроблемақәа шыӡбатәу иалацәажәозароуп апартиа. Иахьа аконференциа ирҭбааны аҿар, ҳа ҳҟны аҿар рацәаҩуп, аҿар еизараны иҟоуп. Ҳнықәгыланы ҳгәы иҭоу, ҳшыҟоу, ҳзеиԥшроу. Аконференциа аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит аполитикатә партиа «Аԥсны» ахантәаҩы Ахра Арсҭаа. Иара иҳәеит араионқәа рҿы имҩаԥысыз аконференциақәа рлацәшәақәа шыбзиоу, ишеилкаахаз апартиа алахәылацәа ргәаанагарақәа. Аҳәынҭқарраҿы иҟоуп еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, аха зегь раԥхьа игылоуп акоррупциа. Уи иаҿагылан ақәԥаразы аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа зегьы рҽеидыркылароуп. Усҟан алыҵшәа ҟалоит, иҳәеит Арсҭаа. Иара иҳәеит апартиа иалнахыз амҩа ишацәхьамҵуа атәы. Аконференциаҿ иқәгылаз Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Левон Галустиан дазааҭгылеит Жәлар Реизара адепутатцәа ражәалагалала иаԥҵаз агәыҳалалратә фонд азҳара аусушьатәы. Уи ашьақәгылараҿы иџьабаа шырацәоу Леонид Чамагәуа. Левон Галустиан дазааҭгылеит афонд аусура иалагӡан аԥара ззыршәахьоу, ахшара рацәа змоу аԥсуа ҭаацәарақәа шмаҷым, аԥхьаҟагьы уи ахылаԥшра шаҭаху. Аполитикатә партиа «Аԥсны» еиҿнакааз аконференциаҿы ажәахәқәа ҟарҵеит Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә апартиа алахәылацәа. Гәдоуҭа ақалақь аполитикатә партиа «Аԥсны» аҟәша аиҳабы Даниел Габниа иҳәеит араион аҿы ишрымам зылшара ԥку ахәыҷқәа рзы ареабилитациатә центр. Уи аиҿкааразы араион анапхгара рыцхыраарала ҳаԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵоуп. Агәыӷра ыҟоуп зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ахьзыҟарҵало аҭыԥ иаарласны иҟалап ҳәа, азгәеиҭеит Даниел Габниа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иазгәеиҭеит ари аполитикатә партиа иқәыԥшу ишырхыԥхьаӡало атәы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟашәҵахьоу маҷым, аԥхьаҟагьы иҟашәҵаша рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ. Иара убасгьы Витали Габниа Аԥсны имҩаԥысуаз иазхаҵам аҳәынҭқаррақәа рыбжьара ашьапылампыласразы ачемпионат аиҿкаара аҟны илагалазы КОНИФА ахада ихаҭыԥуаҩ Дмитри Паӷәаа атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ианеишьаз «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара инапаҿы ииҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апроект «Агәыбылра» аҳәаақәа ирҭагӡаны Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» имҩаԥнагаз агәыҳалалратә акциа иабзоураны 11-ҩык зылшара ԥкыу ауаа аколиаска ҿыцқәа роуит. Урҭ рахьтә жәаҩык аибашьра аветеранцәа роуп, ҩба Аҟәатәи ареабилитациатә центр иарҭеит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» агәыҳалалратә акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иалнаршахьоу аусмҩаԥгатәқәа рацәоуп. Имаҷымкәа наплакқәеи хаҭала ҳтәылауааи ирыгу-ирыбзоу гәаҭаны ирыцхраахьеит. Иахьа ашықәс ҿыц аламҭала зылшара ԥку аветеранцәа ргәаларшәаны, афонд ахаҭарнакцәа ирзыҟарҵаз аҳамҭақәа рзы иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Абра иалахәу рызегьы сшәыкәхшоуп идуӡӡаны, иҭабуп. Ҳарҭ иҳалшоз уи, нас сара амц ықәыззаауа иҳаҟаӡам, аха ҳҩызцәа ҳрывагылан, нас иаҳцәҭахаз ыҟоуп зынӡаск иузмыргьежьӡо, ҳарҭ ҳаԥсы ҭоуп, абзиарак ҳәа ртәы ҳауп. Иаҳҭахӡоу аҿар, ҳарҭ ҳаԥсны бзиа изаабоз еиԥш, убас бзиа баны, Анцәа акы ҟоумҵан, аха акы ааҟалар, еимхьаҵаат, убри ауп. Раԥхьа иргыланы зегьы, хәыҷгьы, дугьы, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, ҽаанбзиала ашықәс ҿыц ҳазҭало, шәгәырӷьаҵәа шәызнеит, ҳгәырӷьаҵәа ҳазнеит. Иахьа иашаны абри ацхыраара иҳауз, ари гәахәара дула иҳадҳкылоит ҳарҭ, аинвалидцәа. Избанзар, хәыҷык ҩнуҵҟа Иара хала ухы нанагагангәы, уигьы даара акыр иаԥсоуп. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аиҳабы Сонер Гогәуа зылшара ԥку аибашьра аветеранцәа рҿаԥхьа дхырхәеит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит аибашьраан ирбаз аџьабаа ашәара шуадаҩу, иҭабуп ҳәа заҳәатәу аибашьра аветеранцәа шракәу. Иҭабуп ҳәа аӡәы аҳәара ҳақәшәазар, ҳауалзар, уи зегь раԥхьаӡа аибашьраан иеибашьыз, иахьа ацхыраара ҳәа абри аҳамҭа хәыҷы ираҳҭо ҳаишьцәа роуп, ҳаибашьцәа роуп, иҭабуп ҳәа ираҳәатәу, убри иаҳхамышҭроуп ара ахаан. Уи амышьҭахь, хымԥада, Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны», ҳаишьцәа, Аԥсны инхо ҳауаажәлар, диаспора инхо ҳауаажәлар, есқьынагьы аибашьрааны зегь раԥхьа, ҳажәлар раԥхьа игылаз, еибашьыз ҳаҷкәынцәа, ҳаиҳабацәа, ҳаишьцәа адгылара, ацхыраара рыҭара ҳа ҳауалуп. Хымԥада, уи шәара шәыԥсҭазаара зынӡа иԥсахӡом, аха агәырӷьара хәыҷуп ҳәа са сгәы иаанагоит, абри ҳазҭало ашықәс ҿыц даҽа гәыӷрак аҭаны, шәара шәыԥсҭазаараҿы маҷкгьы џьара ацхыраарак шәанаҭозар, убри ала ҳара ҳагәы дууп. Ари аҩыза акциа аиҿкаара афонд аҿы иаԥшьызгаз дреиуоуп Октай Чкотуа. Иара иҳәеит, ари аус анагӡараҿы ацхыраара изҭаз, ихаҵгылаз ауаа шырацәоу. Раԥхьаӡа Октай згәалазҳәаз аветеран Аслан Ҭырқьба аколиаска изаахәара иҽазикит. Аха анаҩс игәы иҭаз аартны даналацәажәа, Аԥсны, Ҭырқәтәыла, Англиа уҳәа инхо адиаспора ахаҵгылара арҭеит. Насгьы афонд «Аԥсны» аиҳабы иҟынтәи адгылара иоуит. Изыбзоуроу ҳаҿаԥхьа дтәоуп Аслан Ҭырқьба. Иара иамхаҳәеит ақыҭараҿы иҭагылазаашьа шаҟа иуадаҩыз. Уара, иҳәеит, аҳәса рнапы ҳанхалеит, иҳәеит, иҳагәҭасны џьара ҳнарымгакәа, џьара ҳзымнеиуа, ҳзымааиуа ҳҟалеит ҳәа, абри аколиаскақәа рыӡбахә цәыригеит. Ну, сара сгәы снархьит, егьхьымӡӷысшьеит. Facebook ухы иаурхәар, даара абзиарақәа алҵуеит. Убра, нас, сҩызцәа рахь ааԥхьара ҟасҵеит. Нас иаразнак Истамбултәи аԥсуа клуб ахада Ҳақан дасит, сааҭыбжьак раамышьҭахь. Абааԥсы, сгәы иалсит даараӡа иуҳәаз, уи са схахьы изгоит, сара инасыгӡоит, иҳәеит. Нас ателефон сизасит, гәырӷьаҿҳәаша исҭап ҳәа. Абааԥсы, сара сакәым, ашьоҭ имандаз убри иҩыза, иҳәеит, абас еихӡыӡаауеит дара-дара. Убригьы ауаҩы даара игәы иахәаратә иоуп. Раԥхьаӡа сзызҵааз Жәларбжьаратәи афонд ахада Сонер иоуп. Сонер, абааԥсы, уалагазар инагӡа, иалымҵыр, иалымшьар, иагу, нас ҳара ихаҳарҭәаап, иҳәеит. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» еиҿнакаауа агәыҳалалратә акциақәа рыхә ҳаракны иршьоит. Ицхыраагӡа дуны иахәаԥшуеит ауаажәларратә усзуҩцәа. Иҭабуп идуӡӡан абас алшара ҟазҵаз, иҭабуп еиҿызкааз зегьы. Иааиуа ашықәс ҿыц шәыдныҳәало, шәара хаҭала, арԥарцәа, зуаҩыбжара, зыԥсҭазаара абжарак ҳаԥсадгьыл ахьчара иазҭаз, ишәзеиӷьасшьоит, маҷк иадамзаргьы шәгәы зырҿыхаша аԥсҭазаара лаша. Иахьа абри аҩыза аҳамҭақәа рзааргеит, ари дара рзын игәырӷьароуп. Аибашьраан ҳаҷкәынцәа ирывагыланы еибашьуан. Урҭ, нас, рыԥсы ҭаны инхеит, аха иахьцалак ацхыраара зҭаху уаауп, убри азыҳәан аҳәаанхыҵ иҟоу ҳауаажәлар, ҳашьцәа, иҳашьцәамзгьы зегьы, нас, еидгыланы абарҭ ацхыраара рыҭан, абарҭ, нас, рыжәлар ахьнеиуа, рашьцәа ахьнеиуа инеиратә еиԥш аҭагылазаашьа роуртә иҟасҵеит. Аԥсны жәлар иқәынхогьы аҳамҭақәа рзааҭеизгьы зегьы иааиуа ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит, агәабзиара, агәыцқьара. Зылшарақәа ԥку ауаа иахьа ҳамҭас ироуз аколиаскақәа иҿыцу атехнологиақәа ирықәшәоит. Аҳамҭақәа зауз ирҳәеит рыбӷа здырҵо атәарҭа ирзыманшәалахарц азы инахаахарц ахьрылшо дара рзы зегь раасҭа ишхадоу. Насгьы аколиаскақәа аелектрон цәаҳәақәа рыла иахьеиқәыршәу иабзоураны рхала иныҟәоит. Акциа амҩаԥгара ахьеиҿкааз Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи аҟны афонд ахаҭарнакцәеи еизаз ауааи ҳазҭало ашықәс ҿыц рыдырныҳәалеит зылшара ԥку аибашьра аветеранцәа. Ахаҵа шиаҭәаз шәгыл таӷьеҳәа, дгьыли жәҩани рҵысны, ҳаӷагьы ибӷа ԥҵәеит аҿҿыҳәа, дыҩт ишьамхы иҽарганы. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит Урыстәылатәи анаукатехникатә усхк аҿы анаплак маҷқәа рыҿиара ацхыраара аҳәынҭқарратә фонд аҟны апрограмма «Умник» анапхгаҩы Антон Сорокини аҿари реиԥылара. Аиԥылараҿы Антон Сорокин дазааҭгылеит дара рфонд апрограммақәа русушьа шеиҿкаауеи иара иаҵанакуа еиуеиԥшым ахырхарҭақәеи ртәы. Сорокин иазгәеиҭеит, хықәкыс ишрымоу ҳтәыла аҩныҵҟа аҵарауаа қәыԥшцәа афонд радыԥхьалара. Уи дара ирнаҭоит алшара рпроектқәа рыман афонд афонд ирыднагало апрограммақәа аҽрылархәра. Иҟоуп абас афонд, анаука аҿиара иацхраауа, Бортник ифонд захьӡу. Убри аҩныҵҟа иҟоуп программа хыла анаука, аҵарадырра знапы алаку аҿар интерес иркыша. Избан акәзар, уа еиднакылоит аҿар, анаука зхы азышьҭу, анаука знапы алаку. Иахьатәи аиԥылара зызку атематикала Аԥсны ирацәаӡам имҩаԥысхьоу ахҭысқәа. Абри аганахьала Аԥсуа университет аҿы аҵара зҵоз астудентцәа рзыҳәан иара даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп. Избан акәзар, ҳара иҳамоуп аҿарацәа бзиақәа, апотенциал змоу, аҵарадырра знапы алаку, аринахысгьы арҿиара згәаҳәауа. Ашықәс ҿыц аламҭалазы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҟны есышықәса еиԥш сынтәагьы имҩаԥысуеит ахәыҷқәа рзын ақәыргыламҭақәа. Убарҭ иреиуоуп ԥхынҷкәын 25 рзы Аԥсуа драматә театр асценаҟны раԥхьаӡа акәны зыԥсы ҭало «Ахьаԥарч ашықәс ҿыц ишаԥылаз» ҳәа хьӡыс измоу алакә «Афырхацәа». Арҭ амшқәа рзы имҩаԥысуеит аспектакль аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирҭааит ҳкорреспондентцәа. Уҿыха, хәаԥшы, хәаԥшы, хьаԥарч, ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц. Сааԥшит, уара, сааԥшит! Ашықәс ҿыц ашанақәа ираамҭоуп, хәыҷи-дуи уи агәра ргоит. Ԥсабарала убас иаԥуп, ахьаԥарч ашықәс ҿыц ишыцу иаԥылоит, аха сынтәа уи иаӡбеит аҩыза аиаш иацәажәан иаанарԥшырц, аныҳәа еицаз гәарҭарц. Ирласны лцәылашьра уалхтәуп. Саанаганы ак схәыцроуп. Ак схәыцроуп, ак схәыцроуп, ак схәыцроуп. Аха иарбан лакәзаалак аҿы ишаԥу еиԥш, есымша ԥынгылак ҟазҵо ацәгьауаҩ дцәырҵуеит. Уи иҽазишәоит аиҩызцәа асҟаамҭа изыԥшу ашықәс ҿыц аԥылара даԥырхагахарц, аҵаа бабаду иааигәоу аҳамҭақәа ршара еиԥирҟьарц. Ари ақәыргыламҭа Аԥсуа драматә театр аҟны лассы-лассы иқәдыргыло аспектакльқәа излареиԥшым рацәоуп, аха урҭ ирхадароуп Санкт-Петербургтәи акультуратә институт иалганы иааз актиорцәа ҿарацәа ралахәхара. Иара даараӡа ахәыҷқәа иргәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иара арепетициақәа ҳанаҿуи ҳахьахәаԥшуеи, даараӡа убри ахәыҷқәа еилыркааша, алафи, насгьы иара амизансцени, абри ашықәс аҿыц, абри иара аҟазшьа ахәыҷқәа, ишԥасҳәари, ргәалаҟазаашьа ашықәс ҿыц иадубаларатә иаауп. Апиеса «Ахьаԥарч ашықәс ҿыц ишаԥыло» арежиссиор Алхас Шамба иҩымҭоуп. Аԥсуа драматә театр арежиссиор Мадина Аргәынԥҳаи иареи атеатр асценаҿы еицықәдыргылоит. Алакә ицәырнаго ацәаныррақәа ирышьашәало амузыка, иақәнаго алашара, акостиумқәа, актиорцәа рыхәмарра, абарҭ зегьы хымԥада удыршанхоит. Апиеса хықәкыс иамоуп абри аиҩызара, аиҩызара адгылара, аныҳәа иаԥырхагоу аӡә дыҟоуп, Ҭакәажәына лыхьӡуп. Убри, нас, лара илҭахуп аҳамҭақәа зегьы лара илоурц, аха иҟоуп Хьаԥарч, иара изыхьӡынҩало ари апиеса, убри аиҩызцәеи иареи иааидгыланы, нас ацәгьара иаҿагылоит. Аԥсуа драматә театр анапхгара сынтәа хәыда-ԥсада ааԥхьара рырҭеит агәыҳалалратә еиҿкаара «Киарази» алицеи-интернати рааӡамҭацәа, иара убас агәыҳалалратә фонд «Ашана» аҟынтәи ахәыҷқәа. Аспектакль иаҵоу амаӡақәа рацәоуп, аха урҭ зегьы уажәы иаҳзаартуам. Ашықәс ҿыц азыҳәан шәхәыҷқәа шәыргәырӷьарц шәҭахызар, абзиеи ацәгьеи реиҿагылараҟны есымша абзиа шаиааиуа агәра дшәыргарц, шәаҭаа Аԥсуа драматә театр ԥхынҷкәын 25 инаркны 30-нӡа, анаҩс ажьырныҳәа 2 инаркны 6-нӡа есыҽны. Наала Каҩԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа асаба, ашьхарахь асы ауеит. Уахынла 4-10, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.